argentinos huaucaicuna, quichua manta miliquis, bandechis quiquillata micha, respeta suichi. Cachuatunta, huelos, nishpamane, capipas marcan, tucu idiomas, pachau, pimpi, tianan, tiancusta. Quichuataca, mananiki, sukunap, santarina. Pero mautulaca, chunchuri, curichun, quiquilla. Quichua ya chiche, campita, tucu y Argentina ta. América tapa arriba y magmana mundo ta. Mis hermanos argentinos, el quichua es pura verdad. Igual que nuestra bandera, lo debemos respetar. Lengua de nuestros abuelos, ninguno debe ignorar. Lo mismo que otros idiomas, merece estar a la par. Presentamos Quichua Manta, programa radial dedicado a la difusión del quichua que se habla, se recita y se canta en Santiago del Estero. Quichua Manta, desde el Quichua, con la conducción de Cristian Ramón Verduc, Marcelo Salvatierra y Alejandro Iñiguez. Comienza Quichua Manta. Imaina Purinkish, Yanazo Soyarejuna. ¿Cómo andan ustedes, amigos oyentes? Allí yata. Bien nomás. Ancha allí. Muy bien. Ancha mikusikuni. Me alegro mucho. Ancha mikusikuiku. Nos alegramos mucho. Aria, sí, pues hemos pasado ya el mes de septiembre, el mes de las flores, el mes de la primavera, etcétera, etcétera. O como dice Julio Rodríguez Ledesma, etc, etc. etc, aquí que ya estamos en el primer sábado de octubre. Entonces, claro, vean qué deducción lógica urgente. Mañana es primer domingo de octubre. Marcelo Salvatierra y Analía Johnny nos van a hablar de ello. ¡Viejo! ¡Viejo! ¡Maipitianqui! ¿Dónde estás? Upasha y po Camparila, allá te fue gritona y bárbaro. Ya había esto escondido con su guitarra, él. Venía a probar los pasteles de charqui que he preparado. No caísca y mi corani. Y hoy ahí comió dos. Muchito me has esperado, ¿no? Y bueno, viejo, no hay aguantado, po. Tiacuy, sentate. Proba y decime si no son más ricos que los de Doña Gishu. Doña Gishu, tan comedida ella. Cierto, che, te iba a comentar que algunos vecinos este año han estado medio quechas con la siembra. Mira que no falta mucho para el tanico y en las casas debe haber comida en abundancia para que no se enoje él. Igual nosotros lo vamos a ayudar como ellos nos han ayudado cada vez que hemos necesitado. Pero no hay que confiarse, che, porque el tanico lo observa todo. El tanico, churito dicen que es. Según don Sixto para la vecina, es tuyo, flaco, umazapa, cabezón, ususca, carecido, chaquizapa, patón, y encima Sahara, fiero. Parecido a vos, viejo po viejo. ¿Cuándo no ella? Bien que cuando me conoció me ha dicho, ancha sumas canqui, muy lindo sos. Sí, ancha suma, pachal que hay ser. Escucha la www.aspamishki.com.ar, tu radio por internet. Por conversar se han enfriado los pasteles.
Hasta que los calientes conta algo del Tanico. Yo algo sé también, ¿no? Ah, sí, es una linda fiesta esa, pero dicen que no es propiamente para él, para recibirlo o eso, sino para que no se llegue a las casas. Debe abundar la comida porque dicen que él es el Dios de la carestía. Y donde encuentra miseria, ahí sí entra y se apodera de las casas. Beppo. Chainacán, ¿eh? Así es. Me he enterado de gente que no le ha hecho caso a las consecuencias haciendo mala. Un año de dificultad han pasado, les ha faltado de todo. Por eso el primer domingo de octubre se visitan entre las familias, se come, se toma en abundancia durante todo el día. Vos sabés que algunos, para que alcance, preparan al cucu. Se hace con trigo, maíz o charqui, che. Ajá, también se prepara de todo en el horno de barro. Se hacen tortillas, empanadas, cabritos. A toda hora debe haber algo cocinándose. Y guay de los que hacen faltar la comida, porque el Tanico anda merodeando. Bueno, viejo, vos también. Deja esa guitarra de vez en cuando y no perece, porque el Tanico nos va a llevar hasta el catre a nosotros también, ¿no? Ajá, ya lo voy a pedir a mi paisano que le canta chácara de Don Sixto, una tradición, y ya vas a ver que en el apunte nos va a llevar ese Tanico. Mi tata me dijo un día, año pasado no más, primero de octubre no nos descuidemos. Resulta que cuenta Arancu, en casa se han descuidado, cuando menos pensarán, Tanico se ha apoderado. Que es Tanico Taporani, tuve esa curiosidad, contestar a Yuyascani, Guagua y la necesidad. Mi tata dijo esa vez, Tucu y Guatas carecieron, porque mi cuita al Tanico en su punchao no le hicieron. Con mi tata Yoxeraiku en el punchao del Tanico, para ver esos festejos fuimos hasta Don Anico. Si vieran que comilona, Tucu y la Yamicu y cara, las ollas de Alcucu llenas, hay chacanca y empanadas. Tanico Peti su casca, ya tan Quizapa, tuyo que son ususca, sombrerudo y umazapa. Y esto es una tradición que yo he visto en Salavina, todos los años festeja la familia campesina. Una tradición, chacarera, letra y música de Sixto Palavecino, interpretada por Alfredo Ávaros. Y muy bueno, Ancha Suma, que estuvo el diálogo de Analini y Marcelo Salvatierra. Ah, sí, ¿no? como Claro. siempre. Un poco nos releva de explicar lo que dice la chacarera, que no. Así es. Pero bueno, vamos a algunas citas de la chacarera. Por ejemplo, en la segunda estrofa dice, resulta que cuenta Arancu. No dice cuenta Arancu, dice cuenta Arancu. Porque si diría cuenta Arancu, del verbo contar del castellano con desinencia quichua, si diría cuenta Arancu, diría contaron. Pero al decir cuenta Arancu, con dos A en este caso, está diciendo me contaron. Resulta que cuenta Arancu, que en casa se han descuidado, cuando menos pensarancu, aquí sí, así como suena pensarancu, cuando menos pensaron, Tanicu se ha apoderado. Dice después, ¿qué es Tanicu? Taporani.
tapui, preguntar. Seni indica persona, yo, noja. Y el ra indica pasado. Taporani, pregunté. Si bien es cierto que el verbo es tapui con u, pero en el pasado este verbo irregular, los verbos terminados en ui son irregulares, cambia la u por o. Taporani, pregunté. ¿Y qué le han contestado? Contestara, me contestó. Yuyani, suelo recordar del verbo yuyay, yuyajkani, guaguay, hijo, mi hijo, la necesidad. Contestara, yuyajkani, guaguay, la necesidad. Me contestó, hijo, es la necesidad. Por eso al taniku le llaman muchui, que es algo así como la necesidad, la carestía. Dice, mi tata dijo, ¿sabes? Tuku y Watat carecieron. Todo el año carecieron. De Watata, todo el año. Tuku y Watat, todo el año carecieron. Porque mi cuita, la comida, a Taniku, en su punchao, en su día, no le hicieron. Y aquí hay algo muy interesante también, ¿no? Cuando en la segunda parte dice, con mi tata yoxeraiku, del verbo yoxi, en pasado era, ya está hablando del pasado, pero podría decir, al decir nosotros, podría decir yoxerinchis, pero dice yoxeraiku en vez de yoxerinchis. Porque el yoxeri incluiría a quien escucha. Y aquí está diciendo con mi tata yoxeray. Mi tata y yo salimos. Ustedes que nos escuchan, no. En el punchao del Taniku. Bueno, es muy interesante esta letra. Vamos a escuchar un gato. ¿Qué no? Claro. Mishit uyarichis. Escuchemos un gato. Se va un gatito para todos los vidaleros. Bailen este gatito los sumameros. Bailen este gatito los sumameros. De mi Atamisqui vengo, soy vidalero. Mayu, Machu, Santa Puris, Loreto, Pichayarani, Canta Pucus, Miku, Pucus, Nachaya, Picuterani. Canto, lloro y me quejo porque estoy lejos. Todo el mundo el recorrido buscando lo que quería. Viene a mi mala suerte para que me casaría. Canto, lloro y me quejo porque estoy lejos. ¡Va la segunda! La otra noche en un baile llegué cantando. Otra noche en un baile llegué cantando. Y la que decía viene llorando. Ay, la tarde yo serán y canten mi pago primero. Atención, taranga y quichis, no cacan y vidalero. Ancha su mátaro, anquis, cutiru, Baichi, nunca te cases con viuda porque serás mal mira. Ella te tendrá cariño recordándolo al final. tanto porque te quiero, Soy vidalero. El vidalero, gato, letra y música de Julio Domingo Ayunta, interpretada por los coyuyos atamisqueños. Sí, no está de más aclarar, el nombre del gato es El Vidalero. Ese nombre le ha puesto don Julio Domingo Ayunta cuando ha sido grabado por los coyuyos atamisqueños, que es la primera grabación de este tema, la que acabamos de escuchar. Ellos han puesto Gato del Vidalero, así es. Y qué lindo para hablar de vidaleros. Hoy corresponde hablar de vidaleros. Y lo vamos a hacer enseguida. Estamos saliendo al aire por LRA 21, Radio Nacional Santiago del Estero, que este año
ha cumplido 50 años de existencia, la filial santiagueña de Radio Nacional. Sale al aire en este momento por la FM 98.5. También se puede escuchar por la página www.quichuamanta.com.ar, que es sostenida por la Fundación Tarpuy, al igual que la página www.aleroquichua.org.ar. Y en la página Quichuamanta se puede escuchar los programas que ya han sido emitidos. Salimos también por radio Así es lo Nuestro, de Santa Rosa de Calamuchita, en la provincia de Córdoba. La página es www.asieslonuestro.com.ar. Muchas gracias al amigo Luis Ángel Pinto por incluirnos en su radio. Y por su intermedio también en la radio Costa de Arenas, en Concepción del Uruguay, provincia de Entre Ríos. Radio Costa de Arenas sale en 93.3 frecuencia modulada. Salimos al aire también por la radio Mundo Rural. Gracias, amigo Juan Mucárcel, por incluirnos en www.mundorural.com.ar. El amigo Juan Siriaco Tevez, que está muy activo en su círculo santiagueño de Berazategui, él nos incluye nuestro programa en la radio Ashpamishki, www.ashpamishki.com.ar. A Marcelo le ha quedado algo importante por decir. Uyalichis, lo escuchemos. Un fiel oyente del programa Quichuamanta hoy está cumpliendo años, Facundo Francisco Herrera, Facu Herrera como lo llamamos sus amigos. Él es santiagueño que vive en la ciudad de Berisso, provincia de Buenos Aires. Siempre vuelve a su querido Santiago y participa en distintos eventos como el cumpleaños de la Madre de Ciudades, la Marcha de los Bombos o el cumpleaños de la abuela María Luisa Carabajal, que se festeja hace ya muchos años en el barrio Los Lagos de la ciudad de La Banda. Yo lo he conocido en la casa de Chufo Díaz, quien recibe en su hogar a muchos contingentes de turistas que llegan a disfrutar de esa fiesta tan linda. Él ha llegado con su gente cuando este acontecimiento ya salía del ámbito familiar de la familia Carabajal y comenzaba a expandirse, a hacerse popular. Buena persona es Facu Herrera, gran amigo. Los que integramos el programa Quichuamanta le deseamos un muy feliz cumpleaños. Muy bien lo que ha dicho Marcelo, cierto, el amigo Facu que nos escucha desde Berisso. Los saludamos, adherimos al saludo, claro. Marcelo ya ha saludado en nombre de todos. Y también al cantor y guitarrista Panchito Ruiz, que está cumpliendo años. Ade Rojas. Nuestra amiga bailarina y amante del quichua, Ade Rojas, que nos está escuchando. La saludamos. Feliz cumpleaños, Ade. Y vamos a saludar gente que ha cumplido años esta semana. Por ejemplo, el miércoles que ha sido 29 de septiembre, ha cumplido años Gladys Escalante de Rodríguez, que nos sigue desde Venezuela. Oh, saludos. Qué bien. El amigo santiagueño Hugo Maldonado, que vive en Miami, ha ido a trabajar en Miami, Estados Unidos. Este amigo sigue todo lo que ocurre en Santiago del Estero desde allá. Ellos han cumplido años el miércoles 29, al igual que Ramón Horacio Aguilar. Ramón Aguilar, que está cantando con el Payo Oroná en estos días, andan cantando muy lindo a dúo. Bueno, son dos tremendos cantores ellos. Otro amigo que ha cumplido años el miércoles es Carlos Carocio, que vive en Godoy Cruz, Mendoza, provincia de Mendoza. Godoy Cruz está ahí, Cuscas, juntos con la propia ciudad de Mendoza. Son distintos municipios, pero es prácticamente una sola ciudad. El creador y director general del programa Nocaixpa Sapicuna ha cumplido años el jueves 30, sería anteayer, claro. Jerónimo Gallardo. Feliz cumpleaños, Jerónimo Gallardo. Y muy lindo lo que hacen con Nocaixpa Sapicuna. Y ayer, viernes, ha cumplido años también un amigo que nos sigue desde São Paulo, Brasil. Él es brasilero. Bien, se llama Elías Baldini Filho, es decir, Elías Baldini hijo.
Para todos ellos vaya nuestro corazón santiagueño. Eso es. Y para una querida oyente santiagueña, doña Gladys Quintana, le mandamos muchos cariños. Es cierto, la teníamos un poco con casca. Olvidada la teníamos a doña Una Gladys. oyente fiel. Olvido mencionarla, pero siempre la tenemos. Todo nuestro cariño. Todo nuestro cariño, doña Gladys. Y Tucuypa, para todos, esta vida de vida la que van a escuchar. Vidala para una flor, letra de Ernesto Suárez, música de Ernesto Suárez y Pedro Silvetti, interpretada por Los Fogoneros. Los Fogoneros en esta ocasión estaba integrado el conjunto por José Díaz, Carlos Orieta y Guillermo Orellana. José Díaz había entrado en el conjunto después de que Ramón Horacio Aguilar se había ido a Buenos Aires para participar para integrar el conjunto de los hermanos Toledo. Claro, un cambio muy, muy importante. Sin desmerecer a los Fogoneros, que iniciaban una carrera también impresionante por su calidad interpretativa y que con José Díaz después han andado años cantando todos juntos y actuando en distintos espectáculos, 2 veces en el Festival Nacional de Folclore en Cosquín, y han grabado discos. Bien, esta vidala para una flor de don Ernesto Suárez y de don Pedro Silvetti la hemos escuchado la semana pasada por el grupo Tradición. Y no ha faltado quien nos ha dicho, ¿y por qué no ponen por los Fogoneros? Bueno, ahí pitían, ahí está. Y hablando de vidaleros, vamos a recordar, así sería efemérides que recordar algo que ha ocurrido un día 29 de septiembre. El 29 de septiembre de 1945 ha nacido en Tucumán Pedro Miguel Loto, que era conocido como Cala Loto. Cala.
Cala, capaz que alguna alusión al ave que le decimos cala, vaya a saber, no hemos preguntado. Y eso que lo he visto a él cantando en el festival en la fiesta del trigo en Fernández, lo he visto haciendo aperturas ya unos cuantos años, hace como 20 años que lo he visto a Cala Loto, casi 20 años que lo he visto cantando en la fiesta del Fernández. Su madre, Rosa Loto, que era de la ciudad de Fernández, se encontraba en esos momentos en la zafra azucarera, en Tucumán, en el final de la zafra prácticamente. Y bueno, estaba trabajando en barrio, era natural esa época, ¿no? Y ahí ha nacido Pedro Miguel Loto. Cala ha nacido fernandense, nacido en Tucumán. Cala Loto ha sido vidalero con caja, coplero, quichuista, cosechero, peón golondrina en la Desflorada, juntador de papa en Tandil, albañil, capachero, obrero changarín, arquero en los clubes de fútbol de Fernández. Bueno, lo que se dice un hombre de 1000 oficios. Él ha formado su familia con Romelia Villarreal, una huarmi quichuista, una mujer quichuista. Ha sido convocado por el grupo Zapiman para integrar la delegación a distintas provincias, inclusive al Festival Nacional de Cosquín. Es que era un tremendo cantor, tenía una tremenda voz para cantar, especialmente la vidala, que era lo que más la sentía él. Trabajando de albañil, ha caído de un andamio. Esos accidentes que ocurren. No deja de ser un trabajo de riesgo, sí, sobre todo cuando toma cierta altura. Sí, sé también de accidentes en otros albañiles, ¿no? Accidentes con la calviva. Sobre todo que no se cuida, bueno, el empresario que hace no cuida la vida de los obreros. Sí, por ahí hay detalles que se escapan. Generalmente pasa eso. Hay un detalle, se suma otro y bueno, el caso es que trabajando como albañil ha caído de un andamio, Cala Loto, y al poco tiempo, en marzo de 2006, ha fallecido. O sea, hace 15 años. Sí, así es, hace 15 años y medio. Cala Loto está presente en la memoria de la gente de Fernández y la gente de la Vidala. El encuentro de vidaleros y quichuistas que se hace cada año en la ciudad de Fernández lleva su nombre. Encuentro de vidaleros y quichuistas, Cala Loto. Qué bien. Todo esto nos ha llegado gracias a Omar Estanciero, que aclara que toda la información es gentileza de Casilda Chazarreta. Claro. Muy bien. Y ahora vamos a recordar a otra persona, pero en este caso un bandoneonista. Un fuelle anda desvelando a la siesta santiagueña, seguro que al fierro aranda quiere bailarle las penas. Su fuelle ya lo conoce, se estira sin rezongar, sabe que toda la noche detrás del vino ha de andar. Con su poncho colorado y de teclear, alborotando trincheras, lo han visto para el carnaval, siguiendo unos ojos negros con ganitas de enamorar. Anduvo de amanecidas por frías por Gozayar,
abrazado con la mancha, estirando el carnaval. Viejo musiquero es él, poesista de corazón, con alma de telecita, lleva sangre de bandoneón. Con su poncho colorado y de teclear, alborotando trincheras, lo han visto para el carnaval, siguiendo unos ojos negros con ganitas de enamorar. Samba para un fuellista, letra de Lorenzo Gutiérrez, música de Guillermo Orellana, interpretada por el dúo Alero Manta. Guillermo Orellana, integrante del dúo Alero Manta, e integrante de Los Fogoneros que estábamos escuchando antes. Don Lorenzo Gutiérrez, poeta y recitador que ha pasado por el alero quichua santiagueño, era un señor recitador y poeta, y bueno, él ha recorrido el país, ha trabajado en la Patagonia, ha trabajado en Córdoba, ha trabajado en los obrajes aquí en Santiago del Estero, en los obrajes madereros, y esas vivencias las ha volcado en un libro no muy grande donde ha puesto parte de su producción poética, y el libro se llama Tan solo lloró el quebracho. Tan solo lloró el quebracho. Es el nombre de uno de los poemas que Alejandro Iñiguez, a ese poema Tan solo lloró el quebracho, lo ha grabado en el volumen 7 del alero quichua santiagueño. Cierto, esta samba es en homenaje a Germán Aranda, que se lo conocía como Fierrito Aranda. Fierrito Aranda, Fierro Aranda, bandoneonista y hombre de andar los caminos. Y bueno, lo que ha dicho la samba, así era Fierrito Aranda. Y hablábamos de los obrajes, de la madera, de los árboles. De eso hablaba don Lorenzo Gutiérrez, habla en su obra Tan solo lloró el quebracho. Y uno de los árboles del bosque, y que está también en las ciudades, es el huiñaj. El huiñaj, que en este tiempo anda floreciendo. Unos dicen que anuncia lluvia, otros dicen que pide lluvia. Dice el profesor Domingo Bravo que el nombre huiñaj significaría que crece, del verbo huiñaj, crecer. Entonces, huiñaj sería que crece. Y estima que es una deformación por la transmisión oral del nombre huillaj. Huillaj, que avisa, del verbo huillaj, avisar. Huillaj, el que avisa. ¿Por qué? Porque eso dicen, que anuncia la lluvia. ¡Va la primera! Cuentan los viejos del pago que por los montes vivía una indiecita morena, herencia de raza quichua. Cuando dejaba el telar, de tarde en tarde salía, por darle paso a su encanto, el propio sol se escondía. Todo el monte se alegraba cuando se la veía, llevando en su cabellera siempre una flor amarilla. Era la bella del monte, por el cielo bendecida, flor de huiña se llamaba aquella hermosa indiecita. Y que venga la segunda.
muerte quiso llevarla y al presentir su agonía, su cuerpo se volvió árbol, prolongando así su vida. Y los dioses lugareños, para despedir su almita, le dieron al árbol flores, todas color amarillas. Y desde entonces el cielo llora su ausencia en la vida, y con lágrimas de lluvia moja su tierra sufrida. Era la bella del monte, por el cielo bendecida, Flor de Guiña se llamaba aquella hermosa indiecita. Flor de Guiña, chacarera, letra de Víctor Abel Jiménez, música de Leocadio Torres, interpretada por los manceros santiagueños. Miren ustedes, una chacarera que habla de una tradición, de parte de las creencias de Santiago del Estero y del noroeste del país. Pero quien ha escrito la letra es bonaerense, era bonaerense. Bueno, lo estamos recordando especialmente. El 30 de septiembre ha sido un aniversario del fallecimiento de Víctor Abel Jiménez. El 30 de septiembre de 2007 ha sido en Coronel Vidal, que por entonces, que antes se conocía como Arbolito. Por eso hay una huella, creo que es, de esa música de la provincia de Buenos Aires que se llama Soy de Arbolito, a la autoría de Víctor Abel Jiménez. Hemos leído que él ha comenzado desde chico con las expresiones nativistas, primero como cantor y después hecho, y también bailarín. Y era cantor y recitador en el grupo Tierra Querida ya cuando era muchacho. Y después ya ha sido presentador, animador. Al vivir en la ciudad de Plata, ha hecho radio y televisión, también en Buenos Aires y en Tandil. Por su trayectoria ha recibido los premios Martín Fierro y Santa Clara de Asís. Ha sido declarado ciudadano ilustre de Coronel Vidal y ciudadano emérito de Mar del Plata. El Museo Municipal Tradicionalista de Coronel Vidal se llama Víctor Abel Jiménez. Muy bien. Él ha reunido algunos de los relatos camperos que hacía por radio o televisión en un disco titulado Selección de Relatos Criollos. Y ha escrito y publicado un libro titulado Yuyos. Ha sido publicado en el año 2006. Ese libro Yuyos tiene una 50 de temas, de poemas de su autoría. Y decíamos que ha sido autor de muchos temas de la provincia de Buenos Aires y de otras provincias también. Tiene algunos temas litoraleños, algunos temas así de la provincia de Córdoba, porque ha conocido mucho el país, se ha relacionado con gente de todo el país, le ha dado una mano a mucha gente en Mata. Ese era Víctor Abel Jiménez. Y por ejemplo nos llama la atención, no lo hemos escuchado, pero uno de los temas que tiene letra de Víctor Abel Jiménez se llama Chacarera Chacaipi. Allá. Bueno, tarea, buscarla. Por ejemplo, tiene Coplitas pa' mi Santiago, de Santiago al Norte, La Zamba por las Trinchas, todos esos temas con música de Canqui Chazarreta. La Histórica, ¿qué chacarera histórica? Con música de Cuti Carabajal. Y la Zamba, Viejitos de mi Pago, fíjense ustedes, con un santiagueño nacido en Santa Fe, Coco Díaz. Claro, él se sentía muy santiagueño, Coco Díaz. Esa Zamba, Viejitos de mi Pago, que la ha grabado Alfredo Ábalos, Coco Vanegas. Bueno, Víctor Abel Jiménez ha sido un poeta de todo el país y muy querendón de Santiago del Estero por su relación con la gente de Santiago del Estero. Porque Santiago del Estero tiene muy lindos lugares con gente amable.
con gente que se puede amar. Y uno de esos lugares está a orillas del río Salado. La sombra del olvido me va quemando la vida como un árbol de ceniza que enciende flores de astillas. Y del recuerdo me vuelvo, camino gris del silencio, polvadera pierde por las melenas del tiempo. La noche vuelto arena sobre el color de las tunas y un pájaro de esperanza vuela en mi pena desnuda. Luna dormida en el agua, pueblo de Suncho Corral, nostalgia de viejos gardos que a veces me hacen llorar. Chango de barro y camino, descalzo diablo del monte, la tierra es una tristeza perdida en el horizonte. Quien encendió la vidala, pueblo de sol en el agua, te busca por el salado todo el clamor de las cacas. La noche se ha vuelto arena sobre el color de las dunas y un pájaro de esperanza vuela en mi pena de duda. Luna dormida en el agua, pueblo de Suncho Corral, alegría de viejos cardos que a veces me hacen llorar. Asuncho Corral, Chacarera. Letra de Felipe Rojas y Adolfo Marino Ponti. Música de Eduardo Alfredo Toledo, interpretada por los manceros santiagueños. Josefina Salazar les ha dado los datos así como está registrado. Bueno, Felipe Rojas, poeta muy conocido, poeta santiagueño muy conocido, y Adolfo Marino Ponti, otro gran poeta santiagueño, pero más conocido como el Bebe Ponti. El Bebe Ponti de Quimilí, de la ciudad de Quimilí, que vive en Buenos Aires. Y la música es de Eduardo Alfredo Toledo, Alito Toledo, uno de los integrantes de los manceros santiagueños. Bien, recordamos que la ciudad de Suncho Corral ha sido fundada el 25 de septiembre de 1853, a la margen izquierda del río Salado. Siempre decimos la margen izquierda o derecha si nos ponemos a mirar hacia dónde va el río. Por ejemplo, Santiago del Estero está a la margen derecha del río Dulce y la ciudad de La Banda está en la otra banda, en la izquierda del río Dulce. Y volviendo a Suncho Corral, estamos muy contentos por la forma como va marchando el proyecto de Jorge Juan respecto al Patio de la Luna, ahí en la ciudad de Quimilí. ¿De Suncho Corral? Perdón, de Quimilí. 100 kilómetros más aquí de Quimilí, en Suncho Corral. Eso es, en Suncho Corral. Y bueno, ahí estaremos cuando inaugure ese espacio cultural que está queriendo hacer Jorge Juan. Y qué lindo ese título, ¿no? Sí. Patio de la Luna, qué soñador. Claro, bueno, resulta que ha sido hace muchos años el patio de la casa de un señor que le había dicho al hijo, claro, el hijo le gustaba observar la luna y un día la ha observado que estaba en la superficie del agua del aljibe. En el aljibe. Y le ha dicho, hijo, yo te voy a cerrar la luna aquí para que cada tanto puerla. Sí, hay una poesía o un cuento sobre eso, no sobre lo que ha pasado en Suncho Corral, hay una poesía o un cuento referido a eso. Ah, bien. Sobre la luna que son se cosas encontraba. Suelen ocurrir
ocurrir, ¿no? Sí. Claro. Bueno, qué lindo Suncho Corral. Ayalay, Suncho Corral. De los lugares más lindos que hay en mi pago natal, si tengo que elegir uno, me quedo en Suncho Corral. Veo los palos borrachos en la calle principal. Mi noviecita de entonces, quién sabe dónde andará. Y vamos a no chocar en tiempos de carnaval, al gato negro de siesta y de noche a Rosedal. Han de haber pagos más lindos, nadie lo puede negar, ninguno como mi pago, que viva Suncho Corral. Segundita para toda la gente de Suncho Corral, señores. ¿Dónde andarán los amigos si los pudiera juntar? Esos tiempos de inocencia quiero de nuevo gozar. Con tren de pasajeros se llenaba la estación. Sin duda que allí nacieron muchas historias de amor. Agua marrón del salado donde íbamos a pescar. Cuando me acuerdo de aquello me dan ganas de llorar. Han de haber pagos más lindos, nadie lo puede negar, ninguno como mi pago, que viva Suncho Corral. Que viva Suncho Corral, Chacarera, letra de Juan Carlos Carvajal, música de Rodrigo Flores, interpretada por Rodrigo Flores. Rodrigo Flores es un cantor, bueno, lo han escuchado cantar, músico de la provincia de Río Negro, es de la ciudad de General Roca. Resulta que hace unos meses Juan Carlos Carvajal ha lanzado una propuesta a sus contactos, y no tan contactos, músicos, para ponerle música a algunas de sus letras nuevas. Y para esta chacarera, que viva Suncho Corral, la música le ha puesto Rodrigo Flores, este joven cantor, admirador de Juan Carlos Carvajal, que vive, repetimos, en la provincia de Río Negro. Rodrigo Flores ha grabado sus discos, tiene sus creaciones, es muy activo, muy inquieto, y con René Barros, santiagueño, que vive en Buenos Aires, ha hecho una linda chacarera para Juan Carlos Carvajal, y esa la vamos a buscar y vamos a ver de compartirla, ya sea el próximo sábado u otros más adelante. Bueno, es una tarea que nos queda. Cosas que van a ocurrir este fin de semana. Por ejemplo, en Buenos Aires, en la provincia de Buenos Aires, esta tarde, dentro de un rato, a las 4 de la tarde, el taller de Quichua Caipi Quichua Pirimaicu va a dar una charla en el Centro Cultural El Rincón, en la avenida Perón, 2344, en Morón Sur. Va otra vez la dirección. Avenida Eva Perón, 2344, en Morón Sur. La entrada es gratuita, hasta que se cubra la cantidad permitida de público. Charla del taller de Quichua Caipi Quichua Pirimaico. En Santiago del Estero, esta tarde, de 18 a 21, 6 de la tarde a 9 de la noche, poesía en la calle. En calle Paraguay, esquina Montevideo, barrio Ampliación, América del Sur.
Este ciclo de poesía, de encuentros de poesía en la calle, ha sido ideado por el poeta Hugo Orlando Ramírez y hay poesía hablada y escrita, expuesta así Sí. expuesta para leer, o también los propios poetas leen. La danza, artesanías, fotografía, exposición de fotos. Y en cuanto a la música y el canto, el dúo Quichuamanta, ahí está también. Sí, ahí está. Movimiento cultural. Eso es. Esta tarde, en calle Paraguay, esquina Montevideo, barrio Ampliación, América del Sur. Mañana va a salir al aire el programa especial de los 52 años del alero quichua santiagueño, por Radio Nacional también, de 10 a 13:30 horas. Es decir, es un programa especial con 1 hora más. Empieza desde la mañana en vez de a las 11. Para con el domingo de octubre de 1969 ha salido por primera vez al aire. Bueno, ¿la hora qué es? Tenemos que irnos. Así parece, y nos vamos a ir escuchando Ashpaipa Cayun. Eso es, Ashpaipa Cayun, así se dice. Ashpaipa Cayun. Cayun. Lengua de mi tierra. Eso es. La chacarera de y por Fermín Coronel. Muy bien, qué cantor Fermín Coronel. Su chacarera Ashpaipa Cayun. Sábado Kama Cachun. Que sea hasta el sábado. Tatayaya Munaptenka. Si Dios quiere. Adentro, Anchasuma está cantando fiesta día Anchasuma, pero Manauyarini Quichua Picantatin Cuna. Che para todos los quinteros. Pero Manauyarini Quichua Picantatin Cuna, Anchayaki Cuscausani Quichua Chincanitin Cuna. Lugartaco hay muchachos quichua pimi cantanani, aunque manapi decían cantor sacheroca cani, aunque manapi decían cantor sacheroca cani, Fermín Coronel Suteja Tamishki Nacerani. Qué lindo, che, que me lo has cantado y que venga lo que falta nomás. Adentro. Cantores cantatincunas son coyanchan pusicúan, chacavilla tamisquipi puris jaimaila cua. Buenos Aires picausani mana concas paguitaca y son coyucupusani quichuari más jaitaca. Quichuapaca cantati guaquín paisanos asiancu, Buenos Aires pichaya pagumbuna tampo calcu, Quichuapi mi cantateca mananima pachusan, yachaca quichuabrima chisas pais pacayun mica. Mis hermanos argentinos, el quichua es pura verdad. Igual que a nuestra bandera, lo debemos respetar. Lengua de nuestros abuelos, ninguno debe ignorar. Lo mismo que otros idiomas, merece estar a la par. Yo no pretendo que el quichua sobrepase a los demás, pero tampoco sea menos, debe estar de igual a igual. A nuestro país en serio lo debemos quichuizar, América toda entera, y hacerlo también mundial.